Go. Ayun na. Happy birthday, Kilo! Sana paglaki mo, lumaki kang mabait na bata. Happy birthday! Lolin. Happy birthday, Tino! Huwag kang magbabago, ha? Lumaki ka lalong mabait at matupad mo ang mga pangarap mo sa buhay. Ilang po. Bakit puro lagi mo? Si Nanay Tanching, sige. Tino! Happy birthday! Ngiting nga din. Sana mabait kang bata. Di ba mabait ka naman? Sana lumaki ka ng napakabait na bata. Kasi si Papa mo, sana nagmano ka kay Papa. Diba si Papa mabait eh. Kaya gusto ko ganyan ka kay Papa. Ha? Kay Lo? Hello? Happy birthday. Happy birthday, Kilo. Go. Happy birthday, Kilo! Enjoy your day! Happy birthday, Kuya Kilo! Sana lumaki kang mabait pa. At mawala na yung toyo mo lagi. Happy birthday, Beth! Mag-aaral kang mabuti, ha? Sir, dahil picture mo. Happy Ay, sige po, sir, sige po. Yan, ito na si Mang Kano. Dito ka, Mang Kano. Happy birthday, Ate, Kilo! pangalan mo. Happy birthday, Kilo! Ate, oh. Birthday, Kilo! Okay, kids. Huwag kang magpapadaan! Birthday, Kilo! 1, 2! Magpadaan si Paul! Birthday, Kilo! 70 pala mga natin. Birthday. Louder, kids. Happy birthday. Yung malakas. Happy birthday to Kilo. Lord, go Kilo. Anong pangalan natin si Kilo? Oh. Kids, kuya lang ha. Ano pangalan mo? Prito. Okay, Prito. Kaya Prito pa pangalan mo doon? Ano po?